Whutupōro e hoa mā, e tohu ana tēnei rā i te kotahi tau e toe ana ki te taenga mai o te kapa raiona ki konei, koia te taenga 12 mai ki Aotearoa, ā, i whakahaerehia he kaupapa ki te papa tākaro o Maungawhau i te rā nei, hei kōkiri mā te Uepū Whutupōro o Aotearoa i tētahi wero ki ngā raiona. Arā, e whitu wā rātou tākaro ki konei, e whitu ngā taiaha kua hangaia hei tuku ki te kapa toa o tēnā tākaro, o tēnā tākaro. Nā te kura o Te Puia ki Rotorua, ā, ko Tim Worrall te, te kai, te, te tangata i hanga ai, ā, te whakairo. Ā, katahi anō ko, ko Guy Ngātai, te rangatira o taua whare. Ā, mōhiotia nei ana te mana o tērā kura, tērā kura whakairo. Ā, nō reira mō ēnei taiaha e whitu mā ngā rohe, ā, mā ngā, mā ngā rohe e, e tākaro ana i ngā British and Irish Lions nei. E ai ki ngā kōhimuhimu mai ki a mātou o Te Karere, ko te kapa Ōpango Māori tētahi ka pakanga ki ngā raiona ā tērā tau.